Ti, salam no lo bu. Salam. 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 Tuni la monu kaphit nu. Hichan hi ahitai. Kipah uve, monu jong hoisel in. Mopa jong hoisel in. Anu le apa hoisel in. Ave ho jong kakipah soh kei ve na. Thank you. Tulai pau, tusei pau, Haokip. Le kan na. Nanu pau na ding hon no. Nang ya. Pa ta don pha lo pi chu yo pa la pha chan ki pa ya. Jo nanu nia cha na don lo. Ama ni he he na. Ayo, la mo la dinga han pi na he. Nupa. Nupa he di. Ani na a, ama, noi ta a chu kei kong ni ding ahi. Hung ding do. Kei ni te na. Nge. Ba ni, ama ni ai. Amin vang ka sei lo ding na. Kei vang a ti, no la a ni chan mo che he ti chu. Athumna ahi, Sonboi teni nupa. Nangni jong ding peo. Tua i kut ko la ding ai ama hi, keiho chi lai a haosa kipolou chairman a kipu in na. Ama hi chairman ahi in, i po hi. Ama hin tua hi i vet tup peh e. Ti chu na het dinga ka sei nom in tin. Athumna a, ama noi ta a chu hile, ti, ken ti ken pa. Ama ni nupa jong ai ding peo. Ma, pau me. Ti chu, ma ni chu, ti jong chu lai ho bu ngai le, ti ken a ti ko hi in. Ma ni jong chu lu bu hi in. Kipa umin. Abana hi natehpu le natehpi. Ama chu ban le, ta nang sa na. Ding no. Ding no no. Anu le pa ga ki sa. Mani nupa he. Mani nupa he. Chu, kipa umin. Abana chu, chi. Seilen teni nupa. Keini jong ga ding hon. Na lima kimu di na. Kimu, kimu. Kimu. Na. YouTuber na hi ya, hai ta bol da jong na he. Pau min, kita bang khat he ho la yau yau mi. Eiho jouse jong vang pat ahi na. Abana hi, amani sanga hi, ama hi mi ve ta na. Hung ding doh nan tak. Amani. Ama hi khosunga dinga ama jong hi tua hi secretary po hi. Ile, abana hi, ajona hung hi di tan tan, alhum pen na. Nulam sunga dinga lhum pen. Tunia hung di la. Tunia hung. Oya, neo pe kyo. Na neo no mi ang lai. Ani vet dinga na. Monu vet dinga kabol u tai. Tunia hung kikhom la dinga neo pen ta. Tua ba jong jom na lai chu chung langa hung lou ho na. Chule, tun ajona hi, tunia nulam khat hung pung be ahin. Tia, alhum pen jong hung hi ding ahin. Tia chu, keiho jouse hin, ami jong ipi ham, hoilai a pat a hung ham ti jong kahe lou lai, ama le ama introduction kibol. Acha. Tunia pat a chi kibol a hung ding bou, keiho la tuni admission kibol ta. Hung ding doi lang kamin ti e. Ka u te ho, ka nu lam te ho tin lang na. Ya cha lou di chu ai ho tu khat hi ta chu. Ni se yo, minute 5 ham khat na la tu hi. Ka nu te, ka ni te ham na ti di. Anu te ho. Kei ka min la Boikim, ka min sai tua ko na. Nga Boikim. Nga Boikim na. Haokip ho la ai pi. Very good. Very good. Nu lam pang be. Thank you. Ole, ti chu eiho introduce a chai na hi in, khat nei. I boncha, i kihettona a hin kibol ahi in. Thu jong kingaisoh kei ding in kipa ni jal in khat nei kut beng kit u tin. Akichai ding, akut beng ding he. Amen. Chu, athum a kai a, tuni a hung kikhop lona, khat le khat. Pun be ya te kihettona dinga introduce program chu hung kibol ahi in. Tuna bana koi koi hi jong le eiho lah a tilkhouna, chule kiti, phat chomkhat la nom na. Sot tah la nom jong le hithei vang a sot la di be se jong ka nom in khom ka sa na. Chu hin tin tun phat jong kikoi e. Numei ho hi jong le, pasal lang hi jong le na.